Ado HKP Janlura Cimahi, pasahaton tu sudi ruas, do tamu nomor minggu di Tikyon, horas jala selamat beribadah madihita, tapuji maduhata, marende mahita sian bukwende nomor 135, ayat sada 1 ayat tolu. Terpujilah
goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah ninna ibanado, haholongon saleleng-deleng na hubain makaholongiho, dibahini hutai tiho marhite-hite dengan basa haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata na sangap jala na badia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite tondim, dibaheni hupangido hami nuaik tuho, lehon madihami roha pangoloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon pangoloi ni anak tuamana. Say pararat maharajaonmu jala say timbangi ganup ari bilangan niak kana porsea diho, asalam tarbadita guarmu na badiai, jala dapotan hangoluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian bukende nomor 464 ayat sada. Patik ni debata, patik parjolo 1 patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toruni tano, yanggo tunggabe sisombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go suture dalanna, ay hona uhumna do sogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradeneni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikkon pasangombokmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni debata taringot tu patik na sapului, ondo. Audo Jehovah debatam ninna debatatta, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosan ni ama-ama tu pinopparna, rodi sundut patoluhon,
rodi sundut paupaton pinopar niakan na sogoroha diau alai asidur hakku diakan namar ribu-ribu akan namar hongolong niroha diau naso mangalaosi patiki imasana atong rak mai dogogo mahita tu debata Allahu mangulaon patiknai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patikmi amin. Marende hitas yang bukwende nomor 430 ayat sada. Jongjong maita. Ngumi jol alai na tersusul bagi dohami nuaing alani asima roham dihami ale di batanami bardengkan basa jala para siroha doh alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami zaluhuna jala suruh maton timton di porbadia tu rohan nami be asa terbain hami mangaloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan nguluan nasuro sudah na pinar bagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-bagani di bata taringot Tuhan sesani dosa para siroha jala perdengan basa do Jehovah lambat terimas jala para siroha godang dang dibahet tuhita hombar tuak kadosata jala dang dibaloso tuhita hombar tuak kahajahatota songon asin rohani mama mida kanakna asin rohani Jehovah diakkan nama kabiar ibana hasangapon ma di debatana di ginjang amin. Marene mahitas yang bukwende nomor 430. See
Hatani debata turpuk epistel dari mingguon imana tersurat di buku Yeremia bindu tolu memukas sian ayat 10 sahatu ayat 10 lalu tajahama margati sorin sai mulak mahamu ale akka namar baligi ninna Jahoba ayaudo harajon munahian jala ala pokkudo hamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sadamarga jala togionokku do hamu tu Sion. Dungima sama ay dung torop jala mabui hamu ditano niaka diaka arisogot ninna Jahoba dang bedohono ni halak poti perpadanan ni Jahoba ay dang betubu di rohani manang ise manang paingotonna jala dang be luluanna manang bainonna na asing. Dia kari lau pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap rona sida sian tano na di utara tu tano na hutrupukot tu pumuna membayan tiananna ima sahakna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau piapsa. Amin. Marendehita sian bukuende nomor 437. Tindakon maha persiaw tay songon nahita tindakon idongata sa persiaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohtano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuan ni si Maria nagabe-gabia seton di perbadia andorang sohabuan. Ido tuhata na tuman na bernit di panguman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu bonotor udung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu na debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pai mamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok
Mulak mangulu do sogot daging dihalak nong mate. Doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabi kema kor inahana diuduti manum se lansia.
KBG ma titing nama pamasaon di Uriatta. Tikting nomor ragam Minggu 14 September 2025. Naparjolo Guarni Minggu ta sedarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Dua topik ni minggu ta sedarion ima las ni roha di hamu mulak ni anak nama goi. Tolu sermon parhalado. Di hari Selasa 16 September 2025 di Patupado sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Opat sermon week hari Rabu 10 September 2025 pukul 10.00 WIB. Week 2 dijamu di keluarga Nyonya Osi Hombing Bormanurung Kebun Kembang nomor 52. Wek 4 dijabuni keluarga B Huta Soit Boru Panjaitan Gang Aswari RT 0402 nomor 150 Sada Jalan Cianjuang. Wek 6 dijabuni keluarga Nyonya Situada Manik Boru Simanjutak Kampung Cibeloy RT 0206 Padalarang. Wek 7 dijabuni keluarga S Silitonga S Boru Limbong Komplek Cilame Permai Jalan Artileri Ujung nomor 50 Sada. Wek 8 dijabuni keluarga Nyonya Hapurba Boru Silitonga Komplek Suaka Indah nomor 5 RT 012. Wek 10 dijabuni keluarga PH Butar-Butar Boru Sitorus Kamarung Resgensi Citerup. Wek 12 dijabuni keluarga MMM Silitonga Boru Panggabean Komplek Taman Bunga Blok A nomor 27B RT 05 RW 20 Hari Kamis 10 September 2025 pukul 10.00 WIB. Wek sada dijabu di keluarga Nyonya JHH Haryanja Boru Manulang Jalan Ibu Ganira Gang Irmain nomor 24 RT 01 RW 102. Wek 3 dijabuni keluarga Arnold dan Leni Boru Panggabean Jalan Pojok Utara nomor 22 RT 01 RW 04. Wek 5 dijabuni keluarga Nyonya Insinyur Atambunan Inang Dr. Anda T. Boru Simatupang, alamat Jalan Purba Wisesa nomor 20 Sangkuriang Cimahi. Wek sia dijabuni keluarga LT Sirongo Ringo Boru Sitompul, Geraha Bukit Raya Blok F10 nomor 20 A RT 0221. Wek 10 sada dijabuni keluarga EA Sihotang, Situa de Boruta Barat, Jalan Bio Farma Sada nomor 14 Komplek Bio Farma Babakan Cianjur RT 0607 Gunung Batu. Wek 10 tulu dijabuni keluarga ATU Hasibuan Boru Silitonga Perum Graha Marga Asih Jalan Angsana Tulu nomor 3 Lagadar. Nomor 5 pelian bulanan di Bagasan Minggu Tasadarion Minggu 14 September 2025 diganu permingguan patupaon tado pasahat pelian bulanan di bulan September 2025. Pasahat tamai di napapungu pelian paduahon hita tujolo. Tapasahat ma amplop pelian bulanan ini diinganan nong pinarade. Alani pasahat ma sian nasa haporsionmu. Nomor 6 dakdanak nasorang di basa-basa tuat terus ada dakdanak bahwa di keluarga Risman Halomon Pasaribu
Inang Buru si Jabat, nama ringanan di Jalan Kolonel Masturi, Blok C nomor 4, Komplek Green Akila, masuk wek 10, Hipasdo Danaki Suangoni nang Natorasna. Itu mutasi pendeta fungsional. Di Minggu Sadarion 14 September 2025 di Permingguan Arian di Patu Pahuriatta doi badapa berhatot pendeta fungsional diuduti acara ramatama di Otang Sude Parhalado, ketua seksi, pengurus kategorial dan perwakilan ruas tolu kakak setiap wek. Nomor walu naing merbagas tikting paduahon. Naing manjolo pasu-pasu perbagasan ma saudara Letu Armet Septian Adita Mauta Gaul Ester Erhan anak niamata situa jande sotua tagaul tubuh di nata mas jari teori boru perdede nama ringanan di Perum Permana Indah Jalan Bangbara nomor 70 Tolu RT Tolus RW 10 Tolu ruas Nihuriah KBP Cimahi Jalan Lurah Reso Cimahi WEK 10 Dohot Orana Saudari Deborah Aurel Ortelia Boru Pardede AMD Cap Boru Niamata Ramot Pardede Tubuh Ninata Emi Farida Boru Sitomorang nama ringanan di Komplek Nata Endah Jalan Nata Kusuma Onom nomor Sia A Kelurahan Margahayu Tengah Kabupaten Bandung ruas Nihuriah KBP Cimahi Jalan Lurah Reso Cimahi Pamasu-masuan di hari Sabtu 20 September 2025 di gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Reso Cimahi masuk pukul 00.00 WIB. Nomor sia surat penugasan calon pelayan. Di Jalur Todo 2 surat penugasan calon perhobas HKBP nanai mengkobasi di pos permingguan dohot pos pelayanan IMA A. Calon guru Alfredo Sirait SPD. B. Calon pendeta Putri Runi Herlina Marbun STH MA. Di Jakon Manasida di Huriatta Sadarion Minggu 14 September 2025 di Permingguan Arian. 10. Pelantikan pos Permingguan HKBP Kota Baru Parahyangan. Di Minggu Tasadarion Minggu 14 Agustus 2025 di Permingguan Manogot nunga diojakon panitia pos Permingguan HKBP di Kota Baru Parahyangan. 10 sada tamu huria. Di hari Minggu nanaing ro Minggu 21 September 2025 di Permingguan Arian rodo tamu ni huriata ima seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Niuluan yang panita liston butar-butar STH MA. Gudangna 50 halak. Pinanggi batu seksi perempuan huria manamue nasida. 12 kantin menang warung. Tuaka ruas namar minat mengelola kantin. Asa dibayar mah surat penawaran tuhuria. Marhite parar tahun. Di Pataru Matukator Huria selama jam kerja paling lambat tanggal 22 September 2025. 10 Tolu pembentukan panitia Natal 2025. Di hari Senin 15 September 2025 pukul 10.00 WIB di Patupado rapat pembentukan panitia Natal 2025. Di Otang Masude Parhalado pengurus seksi dohot ruas nasian ganpuek. Sunguni titik nama ragam di mingguan tuatama nama masuk-masuk.
Marende mahitas yan buken nomor 620 ayat 126 mata sadabe. Dame ni dewata na sumurung sian saluh naroha. Ima mangaramo ti ate doh pikiran muna di bagasan Yesus Kristus martangiang mahita.
Ode batanami namar mulia. Pungu hami di bagas joromon. Lau marsaor dohot hatam nabediai. Usehom matutu todim nabediai Tuhami. Asabui dayon nami takolan pangatusion dihatami. Jala di bagasan parsauran natarahut holongmi. Naenggo hami pabor hatton naposom. Padita tudu sirait tu Pontianak Jeruju Kalimantan Barat. Toktong ma odebata pataridahon. Narodoho jala narap dohot hami di sude partikian. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hurian itu hatta turpuk dihita di bagasan sadarion ima sian Lukas 15 ayat 10 sada sahat tu tolu puluh dua. Aleat dorak so hujahahon ko masita daduin nete alodo pi hami rotuson. Odo pi marnida. Ya hami padita saut hamonangan sirait. Mangulan waeng di distrik Jabar Tengdei padita fungsional. Tak boto lapatan ni fungsional. Molo adong na fungsional, badong mana so fungsional ati. Alai guari me so ngana mata padita resort simatupang gabi padita struktural. Di struktur, ya hami dang di struktur. Rapat di datudo pe fungsional lo iti. Jadi orang-orang yang berfungsi disebut fungsional. Naso berfungsi disebut struktural. Asa mekel lo hita. Mulu struktural lah, pertama memimpin. Manguluhon. Mulu fungsional badi uluhon. Utawa do hami. Gabi lomo-lomo nami. Itu satu son. Jala nung buru marpaung go inata na tubuh kami. Yang muladong marpaung isodo sonak malila ba tulang ning umate. Jala sada buru ni rajai holan nasida do naulo mangalapau. Ima buru silalahi. Arab bohami dison nunga di bahasa-bahasa Tuhani sada buru nunga mabuat S2 naeng hukum di Jakarta jala sada bawa sedang koas naeng di Universitas Maranatha. Jadi pas don naeng mulu di guari puncak beban biaya mahami naeng. Alai tabudo ai hira 2 tahun nami pe baru pensiun kami. Tinggal di Antapani, Bandung. Jalan ajulu hami sangado direktur departemen napa sebulu kantor pusat. Dungi gabi dosen di STTH KBP Pematak Siantar. 1 tahun nasalpu. Jadi 7 tahun kami sih. Adong musedo HP sisiakku sonno ini. Jadi calo padita di Pospel Parahyangan itu Kota Baru. Dakutad debe. Ana enak kini do kay guruku dohoin na. Basis aku maho banikku teh. Ima dihita saya dipasu-pasu Tuhan mahita saluhna horas. Rap mahita UBG turpuk sadarion sian Lukas 15 ayat 10 sada sahat rodi 32. Jala ninna mamuse adong ma 2 anak ni nasahalak gabi didok siang gianima madok amang leot tuau sinamot manak sadia tohapi jala disagihon matu nasida panamotan nai dak pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhutna dungi lao ma tuluat nadau disima di paswa saehon sinamotna paulu ului hisap nai
Dung di pasuda saluhut nai masa mahalio potir di nasaluati. Jadi dohot ma ibana mamuka rapar. Jadi lau maibana mahiadu tu sadahala pangisini luati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babi alai dang adong na mangalehosa tu ibana. Dungi dipasuang marohana tu bagasan ninnama. Torop ni hala digaji damang akka nalubian diidahan angguau ma tema atura parod dison. Hehe nama au lama dapot damang donokku ma tu ibana ali amang. Namar dosa doau tu banua gijang nang dopak ho. Dak tamabiau goaran anakmu. Bayan maau songon anak gajianmu sada. Jadi hehe maibana manopoti amana. Alai daudu pe ibana nunga ditatap amana ibada. Jadi asima rohani imar nida ibana. Hatok maditomu dihaul jala di umma. Gabeninna anak ima madok ibana. Amang. Namar dosa doau tu banua gijang nang dopak ho. Dakta mabe au goaran anakmu. Alai ini na amai mamadok na posona. Haruboan hamuma ulos nadu menggan. Salini hamuma ibana. Titim maleo kamu tu tangan na dohot si patu tupat na. Jalabuan hamuma anak ni lobu na pinamok mohi. Potong hamumai naing mangak kita marlas ni roha. Ay nong mate do anak kon gabi mangolu nong mago ibana gabi jupang muse jadi mamuka marlas ni roha manasida. Alay diladang do anggo anak siahani. Jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi di begema edde dohot parhinaloan. Gabe di jauh masahala na poso. Di pamanat manang dia namasay. Jalanin na imamat dokibana nung arwang gim. Jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamokmoki. Alahi pas ibana mulak. Alay. Pangari mason maibana dang olo bongot tu jabe gabi ruar ma amana mangapoi ibana. Alay ini nama mangalusi amanay. Nasay liling hupa ulo iho dang dung hulao si patikmu. Dang hea dilehon ho habik sada tuau asa marlas ni roa au dohotak kadongaki. Hape disiro anak mi nama modut sinamot mi rap dohot boru na jahat gabe di seat hodo di ibana anak ni lobu na pinamok mohi. Alai didok matu ibana anaha toktong doho rap doho tau jala di hodo sasude na diawi. Alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariyayawan ay nong mate doang gimon gabi mangulu jalawan nong mago do ibana gabi jupaksa ima sahatna huria nitu hatta hirana adong ko rasa haru eti lai mulo taida songon role nina peran gabi tulu eti ma siang gian siahad dukuni aman adonggo di tongat-tongat manang de di dia pi di kelompok na met na balga adonggo dok saya adonggo iguari trouble maker akan nama bay masalah ay sarana adonggo tak saya yang dia madang adong di gudungon tabodo akke demu na sudi nakin
manang inahan na pi, manang lansia pi, ete. Ay lansia inakin hirana dasyat dua ka inat timer dalan. Hirana sutari de lansia. Manang na punguan korati, okay. Alay sa tabu-tabu na siya dong kumado, pajago-jago ni, marhata Inggris, bahasa Indonesia na pi marpasir-pasir, saya dong kan? Imana iguari trouble maker. Dakolan ditiki na bedia songonon. Manang di pesta petahui, so pesta petahui. Saya dong. Jadi horwa dakya masohot pikiran na do pamangan na. Ay halak na berpikir dengan masohot do pamangan na baru berpikir. Do kemangula pikiran na baru be makatai. Angkot daong berdala pikiran na berdala pamangan na. Jadi dang binoto songod dia do muna. Ima ada. Adong kotong nadiguari problem solver. So ngod dia peruan ikor, saya na pujion na di. Ay mada, unak tabigi, na intonasi na do ton na ina. Do sibigion, rohana sida, napasahat tutuban wa gijang. I thank you na mo na kinati kori. Daga puangin na, romusay ba na. Ay puang hosa di. Jadi mameleo kosa dua kaparkuri tu de bata. Ya holan nahudul bigi say na. Do par musik ete, par musik pe kan par sarune kan mameleo kosana dune side. Jadi ima problem solver. Saya di patarida hoddo sisi yang indah. Ido. Adong gotong nasopola dak troublemaker dan problem solver. Orang yang biasa-biasa. Alai saya on nasai iguari adong psikologi selfish. Manang egosentris. Nani pikiran na, na pinangido na, ikusaw. Yung masyang gian inakin. Egocentris do. Kan? Ba, nangko niya ni paima na tuwa-tuwa na ama na Kan? Dung masohot. Kasi ang nguluon. Baru pe adong pembagian ni, aka warisan. Ay tongko panian ibana dah. Diarta ni netua-tuana. Alai ima mulu egosentris. Saya naing mulu dihita parhatasari nate. Mulu parhatasada inna ikon A, B na ikon B. Nama olam mangadupi si songonon. Jadi mulu taida siya turpuhon hirana songonido amat tay mangadupi anak siya pudan no. Kanido. Alai di sada sisi saya adonggo pangelailan si bulis tukpe dang radak troublemaker ra siyahani. Ay nunu dumangula. Denggat dumangula kan? Dak pola dia. Alai oddo sada parpamaan pasa manak cerita turi-turiam may didok alai nabuhi do hita manakup siat turpuhon songod dia do cara berpikir ni Tuhatta. Masih ajar rohita. Dang nagabe mabaik kesimpulan. Oh cara berpikir Tuhan begini. Belum tentu. Daktar dodo hitai. Terbatas do hita di topa. Dang naboi hita madok. Oh debata songonon. Alai marsi ajar hita. Songonon do HP dalan. Songonod do HP napinamasa. Songonod do HP cara bekerja. Songonod do HP mula-ulaon. Debatatay. Ay memang dak pantas kan. Ay pantas songonod. Ngay pa habis. Kan? Mariswang. Amblas semuanya.
romulak. Di pestahon. Dangi. Sebetulnya dak sumapola. Kadang denggadang dia. Molo cara berpikir ni hajol mauta. Tungi se pehitarana tua-tua di son. Dangol hita mabes songonok kan. Molo tungro marho horo tu soko. Ngehe bisi beko sude. Songonok ko. Tebo na ihupuang. Na pikir horo dang lo jauh. Mangula asa dapot akar tato. Kadang isak songon hita somala. Halak na mulak tanpa prestasi. Halak na mulak dangadong mabuan agiaha. Halak na lao nga mabuan aka sinamot na PTB mungkin disambut. Dang masuk akal. Dang masuk akal. Takut tu adok na apa masahoni hamu amangina tuaka pinoparmu dang adong jala dang adong arok perhatta songonon pinoparta ai sotung madah daume jala nabui persiajarata marhiti-hiti suku-suku maju ayah adong narumikot toroa di ngulu ni tuhata ahado narumikot namar si gorgor di roha ni tuhata ahado molusuko kamu ado no yang narumikot di ngulumuna anak kedo pahupudo manang artado manang hahipasod do ra marasing gote nasada tu nasada maribar dangaung nadus. Alay saya dondo narumikot di bagasan nguluta. Boy talupahon. Boy tapapudi nasing. Alay mulo narumikoti saya naeng goy tapajulu. Asa dapot ta dia. Sude konsentrasi asa tusido. Mahuruay nang narumikot di hamunwaing. Mulo lansiara bahasa hipas. Asa tabu dengan akapinoparate. Mulu aka ina ama keluarga muda. Bahasa bui dengan marsikola danahi. Kan? Bui marsaur. Mulu na poso bulung. Ada ngombe na poso bulung sana te. Kira na sodonggo. Sore te. Ba asa lulus, asa dapot ka angka-angka na tibo di rapot na marsiajari. Kira itu. Jala di son dang rikot arta, dang rikot gengsi, dang rikot ya nasing iya so. Parmulak niaka namago. Boy do taguari aha namagoi, oma nama baik kesalahan, na cacat, na amoral, na mangalo, na soolo uduk tu aturan, lomo-lomona. Ima nandi guari, gobaran namago di turpuhon. Dah adong peduli. Manak tui sepe dah adong holan diri na do. Ima nanakin na egosentrisme. Ima nani guari nabui atusata ima namago. Jala cara berpikir na rumikot di debatata parmulak ni namago itu. Aya donggo molo di jolma alai dang adongi di Tuhan. Ai kam molo hita adonggo opat tingkatan level aras ninna. Nah perjulu
dihaholongi. Molo dihaholongi, somangi dudupi ngeta leon. Dangi, molo tahaholongi, molo masay holong rohatta tu anak kota, taida nga dong maribak si patunay, dang mangi do ibana, alay ni holong rohatta, lao jo hitan no nete, tu mall, ado tahe mall nobel gison, mall Cimahi do. Jala sayang naik kita manuhor naubagak tuk masayarga. Alanya om manani guara haholongan. Badangi. Nabui maasaon molosot wa yanakon na tuhalet na do. Tunasi kedang. Mulu marhalet jo pacar kesayangan na. Saya itu horido no marga, naubagak. Jadi dak mangido ngai leo. Kan ido. Mulu tingkatan ni hajol maon makaholong. Napa dua hon? Nunggu dia mah. On guara ditolopi, diizinkan. Iku mangido dong. Mong, akhirnya songon na roa bajuku, baju seragamon, boido, bah, takui dah bah, betama, ditolopi, dihaholongi koni ditolopi, napa dua hon, napa tuluhon, dipaloas, naik tu sono ba palo mo misi, laho, lo, ipaloas. Napa opaton dihasogohon mulununggo songonon ngaborat ima rumangi hajol mau hita songoni dong ulutta napa opaton ni mulununggo disang HP nabi nain na HP nabi na masana ngasogoro hatta nungadong a priori. Molo di bahasa niak ke sekitar tahun ngasujon ninna. Sujon. Tunga pina masana. Molo nunggo di hasogohon. Alai sada naboi tatarik tatusi siap turpuhon. Dangadong natului, ditolopi, dipaloas, dihasogohon. Hirana swadong dui di debata. Nadong holan dihaholongi. Odo napa ni patari dahon ni debata, diparmula ni anak namagoi. Jadi molo nista sukunakin adong gonarikot di rohamuna, narumikot di debata, ima parmulak. Ni akka parjahat, akka namago. Dangadong narumikot di si buasa. Odo suku-sukun omagwarna buado hapor siota mangula tutur pohon dukot tatusi. Buasa. Ai odo inti ni harajaon ni debata. Molo dunggo mulak. Bertobat, metanoia ninna. Allah buah mulu nunggu bertobat. Dan ulahan Nabi. Nga pengalaman ibana dia ka pangalaho na roa jala mulak tu pangalaho na denggan akan adenggan nauli nama bainon ni. Sian egosentrisme anon ngagabi seorang yang sangat peka, sensitif tu penderitaan orang lain. Gabe problem solver namaon dang be boy troublemaker. Jala harajaon ni dibata dunggo adong may di Galatia 5 ayat 22. Sabsiyay kan? Galatia 5 adong mana tayong ngoti? Ay do harajaon ni dibata dah. Tapuk ka jo Galatia 5 te. Takpola nakiku para di Galatia 5.
Alai disi kasih sukacita. Non tajahame. Ido ciri harajon di jala ba asaboi halak tu si. Dukon adonggo pakilalaan nama lala maheu di bagasan ngulu ala ni pabaenan nasodenggan gabi boi mulak di sido na paling di halomohon debata. Odo diguari sada proses ningulu namar sikola. Boi naik tingkat. Ay molo hot ibana di pangalahonay. Ada kolan hot di si turun dora. Alay molo nunggu mulak gabi hot may. Jala hira songod dia mah pardomu ni turpuhot tunggulut ta siapa hari. Ado na masa di hamu di Cimahyo. Trasonari adong manang nadok kekuatirata. Oh lam nako aka pajak. Aka arga-arga ni situ horpe. Si pata songonon. Ay sian ay natapar di jabuku. Ay nga nako arga ni boras na. Saya dia bu nako nga 500 per kilo na. Itu tahe? Nuengot? Adong pakilalan na huatir. Odo sada pardomuni turpuhot tu hita. Sagaru anakon na mangalang idahan ni baby pe dang beboy alay dang adok kekuatiran na. Mula kau tua moki. Odo sada na masay terharu iba ay dang artat tahape, dak kemampuan tahape, dang gugut tahape, dang manang nadong dihita tahape, narikot di debata. Iya soholan haradio tamulak tu mana madok hodo debataku nunga mardosau jalago honokku madosaki mula maau tuho abing maau o debataku. Adong dipangido. Iya soholan roha pikiran tarlumobi todita na mulak tu debata. Adonggo sada ahanap na nomor bisuk madok. Ya. Nakpe sotabuan alairo. Jala tong dak tabuan alailao. Walaupun tidak kita bawa tetapi datang. Walaupun tidak kita bawa tetapi pergi. Dak tabuan alai ro imana tubuh. Dak tabuan alai lau imana moding. Dus. Jadi di haporsiaon namar situhu tu debata dah ngadongi nama biar mate. Kamu rama biru deh. Ta pature. Hapor siota. Jangan ada yang sampai takut mati. Alai tasi holhon. Rata-rata orang yang akrab maka si holhon hamatian rata-rata umur panjang. Unik kan? Alai nama biar tuh hamatian rata-rata tidak terlalu panjang umurnya. Ya mau kalian siai na super biar rohamu abe. Ilo. Na susada rohamu di sini. Nak pedom biar muna atau emak. Dak tabuan ro. Dak tabuan lau. Nina. Di kosongan itu ngulu ni halak na porsea. Dak tabuan. Asa bui hita diabing debata. Wala nido. Suatu kita nomor pikir ikon songononaw, iko songononaw.
Iko godang artaku, iko pistara, iko profesor doktor, iko songol dia. Dang. Tiada yang abadi. Ya soholan. 2. Nakin. Daktabuan lahir. Daktabuan mati. Holan itu kepastian na adong di ngulutta. Setiap orang akan mati dan setiap akan lahir. Yang lahir pasti akan mati. Ido, iba nagabi mo itabo nguluon, tidak tegang, kan? Tidak terlampau serius. Jaradang mungkin gabe troublemaker. Mulu nunggu songoni. Tuk piadong rasa kesal, kecewa, rasa marah. Alai mulu di bagasan batasan-batasan porsina dengkat adong lungun. Ai sadarion ra pastido adong na lungun. Parborat ni padita todo de. Anak ko to adong gora na marasi roha ala sogorohan na rana sa lilingon. Adong gui dangong rate. Ay memang naburju 2 tahun. Saya nang mabay mekkel lo jala wajahnya pun wajah mekkel lo terus. Dang adok problem. Selalu solper nasi day daun. Kan ido. Nakpe dak pola jonok kami alai saya huamati do ai memang ngapaling senior ronwai. Ayaw 7 ruju muse. Anong gua bakku situ aja ruju. Alay nga modding. Ay SD di Pontianak gua. Jadi hubo to do tabo ni Pontianak. Aji ruju jonok gitu Sungai Jawi. Dang adong durian no tabo ya su durian Sungai Jawi. Mabiron no mok gabi kolesterol meningkat. So tung terjadi non penggumpalan kolesterol. Makanan PDC do kan? Makanan nakin isoni dok makanan babi alaisam makan babi do hita. Dadong no tabo masakan dia masakan ni Pontianak. Nang adong. Laham. Adong go istriku saksi ni son. Ngalau tu Siatar yalang mi, lau tu Medan yalang mi, lau tu Jakarta yalang mi. Alai mi Pontianak asuina. Dia salas doro hatta pabor hatta nasi dada. Ate. Nata buan ni sa. Ai aka mulai tukpe di Cimahyopin na nata buat tong. Ai kan najulu mulu adong dong asahutatta najulu mangarato kan tu Cimahi. Saya dok gemulumulak tu hita tau baru manang Natal. Idok ge. Ai dia do hamu. O di Badung. Di Badung dia Cimahi. Ninna. Songo di do par Bekasi. Mula najulu mulu akka na bagudang di hitaan. Ro mula akka pangaratoy. Sedia amang Jakarta. Ide Jakarta Bekasi ninna do. Jadi mulu Cimahi dok ge Bandung. Di mana di Bandung? Oh Cimahi ini nah. Aladak taboto oh Bandung Cimahi. Mulu par Jakarta oh Bandung Jakarta Bekasi ini nah. Nuk pero hita tu son ai so Bandung kape Bekasi ti. So Bandung kape Cimahi ini nah. Alai do tabo na di son. Rangai dai paditay na tabo di son. Maday na tumabo mga samuse di Pontianak. Jala ido. Ai tu dia pehamu di paujak na pinaujak ngito di Porbedie di. Ye porsiado hita pak tapaborhat na sida di bagasan Tangiang dohut pakirimon asa dihahulungi debata na sida di inganan nebar. Jala dihahulungi hita na tinadikon na di Cimahion. Asa horas-horas sudi jala di bagasan hapor seaon nagok. Nah saya marpikir, dang adong narumikot di bagasan ngulukot, iya so debatakku. Amin. Martangyang mahita. Mole ate o debata. Dihatam. Jala bui may tutu o debata nami.
Gabigugu dihami mangadopi saluhut na masa di ngulu nami. Toktong bayan ode bata las ni roha. Totong leon hahipason. Tabayak kana rumikot turas ni huriam di Cimahion. Narapami di bagas joron suak songonin aktu parhaladom. Asalam bertabalas ni roha sida makubasi. Asalap tang tutu hapur seaon. Jalabui mangatusi madai holong ni roham. Asi maroham. Marhiti-hiti Yesus Kristus si baluahami. Amin. Marende hita huhut papungu pelean paduahon. Saya
langsung mahita. Tuna paborhaton. Marede hitasian bukuende nomor 133. Kadongan ruas dohot parhalado hurian itu hatana di HKBP Resort Cimahion. Sadarion ma paborhatot tama padita todo tua sirait sian huriaon tuinganan pangulaw na baru songon nanya turhon di pimpinan HKBP. Atong tabigema jolo surat keputusan di pimpinan HKBP taringot tu parpidaan nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 776 PDT /SK/08/2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Todo Tua Sirait MTH, nomor induk pegawai, tanggal lahir 04 Desember 1975, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Cimahi, terhitung mulai tanggal 1 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Jeruju, Distrik Persiapan 34 Kalimantan Barat, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua ruas aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Raja Tarutung tanggal 13 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, tertanda tangan. Hamu padita Todo Tua Sirait atas goarni preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengde hupaborkat mahamu sian resoton tuinganan pangulawamu naib baru Imagabe padita HKBP Resort Jeruju Distrik Persiapan 34 Kalimantan Barat di Pasu-Pasu tuhattama pakko basion muna nasalilingon baen sangap di goarna taulas ni roha di huriana jala di pargogoi mahamu nang inatta soripada mangulahon tohonan muna di inganan nai baru. Amen. Martang yang mahita.
Ali di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang nunga di baujak ho huriam di tonga-tonga nami jala di suruhodo akka naposom makobasi huriam pujion nami do goarmu jala dohonon nami mauliate tuho ay hodo napaluason naposom marhobas di huriamot sa lilingon pasu-pasu may jala tupahi asa marparbue gabi hasa ngapod di goarmu bayan las ni roha di huriami laos homa na pabor haton nasida sian huriaon dongani jala iring-iringi manasida toktong pasu-pasu jala pargugui manang keluarga nasida asa saluhut nei gabe manupak di ulaon nasida hupangido hami tuho marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Pinasa mamusai partikian tu calon pelayan, ima calon guru Alfredo Sirait SPD, dohot inang calon pendeta Putri Runi Herlina Marbun STA naik ma tu langgatan. Andorang so memperkenalkan diri ujau kai majo surat penugasan ni nasida. Surat penugasan nomor 06 garis miring SP garis datar BP garis miring calon guru SP 1 garis miring 7 2025 Eporus Kuria Kristen Batak Protestan HKBP menimbang perlunya mempersiapkan para pelayan untuk melayani jemaat HKBP pada masa yang akan datang melalui latihan dan praktik pelayanan. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 syarat menjadi guru huria HKBP. Memperhatikan keputusan-keputusan yang berlaku di HKBP tentang calon pelayan HKBP. Menugaskan nama Alfredo Sirait SPD, pekerjaan calon guru huria terhitung mulai tanggal 1 Agustus 2025 melayani di pos pel pada Larang Distrik 18 Jabar Tengdie dengan ketentuan 1 melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana yang ditentukan dalam uraian tugas terlampir, 2 bertanggung jawab kepada pendeta resort dan prese setempat, 3 membuat laporan pertanggungjawaban pekerjaan 1 kali 3 bulan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, CQ, Kepala Biro Personalia dan tembusan kepada Kepala Biro Pembinaan HKBP. Keempat, memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. Kelima, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki jika masih ada kesilapan di waktu membuat surat penugasan ini. Ditetapkan di Raja Tarutung tanggal 18 Juli 2025, Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus, Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, Sekretaris Jenderal HKBP tertanda tangan. Kedua, surat penugasan nomor 107 SP BP
cal PDT SP1 7/2025. Huria Kristen Batak Protestan HKBP menimbang perlunya mempersiapkan para pelayan yang melayani jemaat HKBP pada masa yang akan datang melalui latihan dan praktek pelayanan. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002, syarat menjadi calon pendeta HKBP, memperhatikan keputusan-keputusan yang berlaku di HKBP tentang calon pelayan HKBP, menugaskan nama Putri Runi Herlina Marbun STHMA, pekerjaan calon pendeta terhitung mulai tanggal 1 Agustus 2025 melayani di Pospel HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, Distrik 18 Jabar Tengdie, dengan ketentuan melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana yang ditentukan dalam uraian tugas terlampir. Kedua, bertanggung jawab kepada pendeta resort dan preses setempat. Ketiga, membuat laporan pertanggungjawaban pekerjaan 1 kali 3 bulan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, CQ Kepala Biro Personalia, dan tembusan kepada Kepala Biro Pembinaan HKBP. Keempat, memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. Kelima, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki jika masih ada kesilapan di waktu membuat surat penugasan ini. Ditetapkan di Piraja Tarutung tanggal 28 Juli 2025, Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus, Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, Sekretaris Jenderal HKBP, tertanda tangan. Pinasa ma tu manduk hata. Horas Madita Salukna Manginang, napinar sangapan amang Padita S. Sirait, utusan Sian Distrik, napinar sangapan amang Padita Resort Simatupang, Padita Resort Cimahi Jalan Lurah, napinar sangapan lima amang Pendeta Fungsional, Pendeta Todo Sirait, napinar sangapan tong Inang Bibil Bro, N. Boru Sinaga sebagai fungsional, napinar sangapan Sude Parhalado Cimahi Jalan Luraon, na mangihut Sude Ruas Huria HKBP Jalan Cimayon. Amang inang disok kami sebagai calon guru na LPP Sada dope, na bulan 5 dope kami saya pelatihan 3 bulan. Jala di tempat kami di soal penugasan di Cimayon. Jala patadaw madiriku ya guarhu calon guru Elfredo Sirait, molona manubonau oma boru simajutak, ono mahami namara maranggi, hami ma yanak kopa 2 hon, 2 ma boru di keluarga nami, opak ma bawa ia hutan nami di sidik kalang na di Parongil. Biasanya molo Parongil terkenal lo di Medan asal di durian dohot kopi. Molo hera adong berniat tu Parongil boy mararap do tamian non malang durian. Song ini marah partinada kami jala rakma ajariamu mahami. Anggap kamu mahami sebagai anak komuna. Pahupumuna na lagi marsiajar di garizat tahun Jalan Luraon. Putima partinada nami. Horas Madita Salutna. Horas Madita Salutna manginang. Nahu para sangapi hami amang Pandita Dohot Inang utusan Sian Distrik, amang Pandita Resort nami, amang Pandita Fungsional, song-songoni Dohot Inang Bibel Fro nang sude ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah. Hupatada ho kami ma amang inang sebelumnya permisi maju agak marpasir-pasir masa bahasa Batak nami alai berusaha do kami terus marsiajar. Ia kami imana margoar calon Pandita Putri Runi Herlina Buru Marbun, gajang do alai JPN biasa dijauh Runi Marbun. Nama nubuho kami ima dainang pangitubui Boru Ginting, halak karo masuk maitu Parna. Jala asal nami ima Sian HKBP Pasiran Timur, Resort Langkat Hilir Distrik 20 Tolu Binjai Langkat. Mulona somamboto hera-hera 2 jom mai Sian Medan.
Jala sarupa hami songon amang calon guru ta, tong do hami naman jalo SPLPP na parjolo di huria tahun lau makobasi di pos pelayanan. Alani i amang inang jako kamu mahami jala tangyakon hamu, alana marsiajar dotong hami, asaboi denggan hula hami, jala makobasi di huria ni tuhat tahun. Songonima partinadaan sia kami mauliate Horas. Binasa ma hata pertandingan, mandok hata pertandingan, sian amang pendeta Todu Tua Sirait MTH dohot keluarga. Baik. Mau. Mau lihat tema di hita salu, nah Horas ma. Iya, ada orang so sahat tuhami jumolo majolo inang pedita sirait borus torus upasata mima partikian. Horas madita salut na manginang na hupar sanga pihami amang pendeta Sirait dohot inang Nesian distrik amang pendeta resort Simatupang dohot inang Bibel Pro boru sinaga dohot amang lubis suak songoni nang amang calon guru huria amang Sirait dohot inang calon pendeta boru marbun. Songoni nang tu keluarga ni Pangulan Agok Tiki naro di Bagasan Tikion, inang pendeta Aritonang Guru Sitorus dan inang pendeta Agus Yahan Boru Hia. Suang songoni nang wah hormati hami amang inang Parhalado Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Suang songoni na wah holongi hami ruas ni HKBP Huria Jalan Lurah Cimahi. Songoni nang tua-tua nami di son, punguan lansia, punguan inahanna, songoni nang tua kadongaku seksi paropuan, baik ina Debora, ina Gracia, dohot, ina Debora, ina Gloria, iya. Mulai tema amang inang di parsaurata, lebih hurang 4 tahun mahami marsaur dohot ruas ni huria di HKBP Jalan Luraon sonari sahak mahami martadi kata ala nang ro eskani amang padita tu resort Jeruju Pontianak. Tangnya kok kamu mahami amang inang di pakobasion nami naik baru di Pontianak. Sayang giak ma lam marbungaran hata nitu hatta na pinasahat ni naposona. Tangnya ko kamu hami tong asa margogo hami di Leon hahipason tu amang padita lau mangula di tempat naim baru. Tak ada gading yang tak retak. Pasti songon keluarga ni padita adong kesalahan manang pabayan nami, pakateon nami, nahurang lobi pamereng ni amang inang ruas nami nahuholongi hami di Bagasan Tikion. Mapo kamu ami amang inang sayang giak ma kana uli na denggani salelengo parsaurata di tonga-tonga ni huriata ima na di ngotamu akan nahurangi say tading madison hami pe songoni say akasila siniroha ma tujulan nerion
Songoni nang huria ni tuhata di baga setikyon. Sayang gia lam martaba. Aka pasu-pasuna. Tuhita salutna. Songoni ma sautik. Tabai amang padita ma. Boleh tema dihita salhutna na hormati haming abang preses na diwakili oleh amang pendeta Saud Sirait dohot inang boru silalahi songoni nang amang padita Resort Cimahi amang padita Samuel Marluga Simatupang dohot inang boru si Hoping songoni nang inang Bible Pro boru sinaga amang lubis songonima nang ang ginamit calon guru Sirait dohot calon pendeta boru Marbun songonima nang sude parhalado ni Huria HKBP Jalalura Cimahi nang pardihuta ni partohonan narong di distrik Saplalu Jabar Tengdi ima nyonya pendeta Aritonang boru sitorus dohot nyonya pendeta Agus Yahan boru hia sudima tahe saluhu na amang inang mulai sian dana sekolah minggu remaja naposo ama ina sahatu lansia maulia tema di parsaurata hurang lobi opat tau kami makubasi di ingananon jala pasca COVID mahami tutu masuk tu HKBP Jalalura Cimahi jala sermon wikpe hati hai wingot holan sahali do di bagasan Arabu sahali ma di bagasan ari Kamis alai mauliate ma puji Tuhan ma boy mamuseng lam hebang sahatu bagasa tikyon sermon wiki amang inang saliling parsaurata urang lobi 4 tahun di bagasan partikyanon totu gudang do akahagalion nami totu gudang do akahahurangan nami jala totu gudang do nang akapangalakan nami naso di nasolot mungkin di bagasa rohamuna unang bay paingot-ingot tamui saluhuna alai akan naulina ding ganima paingot-ingot tamuna sian hami jala laos di bagasa tikyon madok mauliate donang hami tu keluarga nina tua-tua nami di bagasa tikyon ala rodo hala oma dohot hala abang sian Kerawang dohot itu sian Bekasi songoni nang paribakku dohot laiku rodo lai sian Jakarta dohot inang bau mauliate mari haroromuna songoni man nang sian paribakku nyonya Sitorus nyonya Ginting Bor Sitorus di sodo neng kakak dohot abangi narona sida sian Medan jala di sodo hubereng nang amang Kristian Marbun na saya toktong mendorong abangon mengalir semangat tuhami asalam boy gabe toktong mangula dohot dengan ditonga-tongani huriatai di sodo HP nang akaku opujuan ya, opujuan sihite boru sitorus. Isa do pen maingat udah ya. Sudah maita teh. Dak pola sudah pe guaraku amang dota munak kainang di tanggal 1 September 2025 nungaro tutu SK perpindahan nami nagabe mangula tuulaw na baru sebagai pendeta resort di HKBP Resort Jeruju Pontianak persiapan distrik 34 Kalimantan Barat. Tanya ko kamu mahami amang inang ala memang songod jamita
nasalpudui tentang namanuhuk silang basonari dohot mau manuhuk tanggung jawab tutudi huriata resort jeruju Pontianak anggiat masai di parbisuki Tuhat tahami jalabui hami mangula hobar tulomoni rohani debatan. Songoni ma amang dota munak kainang di hari Selasa berhat namahami sian Cimahi menuju Jakarta. Dan gudang si pangidon nami kabu amang inang Allah boto hami dau tutu tempat pelayanan nami. Holanon mangido maau tuhamna amanami ina namin nang songoni parhalado muluadok tikki muna Roma hamuari Selasa martangi yang paburato kami sian pergudungan hakabipi jalalura Cimayon hirpia dorohaku rohamuna martangiang tu pargudunganon atik pe memang daksai tarbahek kamuna pataruho kami tu Pontianak alai mangido mahudok gomos tisom mahami pabur hatamuna di pargudunganon molotung adong tiki muna asa song naidokon ni hatani halak upasani halak Batak napuran tano-tano ranking masih ronggoman badat tapi pada udao alai to ditama masih gom-goman eme sita batu ama parlinggoman ni si borok debatado silehot tuha say sahat may nang tuhita jalatoktong mahita di parorot sahat ni solo ma sahat tubotean say sahat mahita tu panggabihan jala say sahat mahita tu parhorasan songoni majolo amang inang hata pertandingan siak kami mau liate Pinasaha ma mendok hata sahalak mewakili sude ruas. Pinasaha ma tui nanami opudenggan. Shalom. Horas marita salhuna. Jumulu ma tapasaha mauliate ni rohata tu debata pardingkan basa. Macai sonang dohita na beribadah mulai tapuka ibadah tahun jala satu na naik paperhato nama tapat ditang tarlumumi madohot mangujakon majakon yanak kota ima calon pendeta Sirait ima calon guru huria Alfredo Sirait SPD dohot inang calon padita putri Rani Herlina Marbun moleate dihamuna yanak konami calon guru huria naksoni calon pendeta. Selamat melayani mahamu di huria tahun lumobi ma di pos pelayanan imana dirintis maeng di Kota Baru jonok dusiano. Jadi pos rohamuna Tuhan madongane hamuna burjudo ruas di Kota Cimahiaun. Jala sai Tuhan tamadongane hamuna mangula-ulang muna merparbui ulang muna gabe aka paditana berhasil tu kemudian hari nang guru na berhasil damang ima pajakon nami songon utusan sian ruas selamat melayani mahamu di huriat tahun
ima jatuh hamuna inanami dohot amanami di hamuna amanami padita tudu tua serait rak doh inang rak dohot si adik sister nakini andi doko perjamita amangi madong adong gona lungun rohana memak sudai rohami merlungun roha alai adong marlasin roha alaju rohana dangala naju rohana mi amang nalas do rohana mi meningkat padita nami okuhila lahami gabe padita resort gabe la cir rohana mi la ci tutu rohana mi paperhatto nama nami padita tudu tua seraiton. Jadi selama melayani mahamu di huriane baru damang nunga makatahita nama saya nang di perpisahan di hana tong dohi hata nami tu hamuna di Cimahion tonggo Tuhan Yesus madongani hita nang di Pontianak kamu namang tong do tu hatta nungata molopor hatta muar selasa di pangido hamuna kiningan asa rohami tuson nak soido kamu rohami lau pabar hatto kamuna jadi akan nauli mata ingotake song na kon inang nakiningan di persauran alani rorsuni persauran olodo say solot adong nahurang jadi nahurangi tabolok kodak kainang tabolok konya kan nahurangi di persauran nauli mata pahebang ima pasatamuna tabi nami tuhuria na baru di Pontianak akan nauli nasian huriat tahun buat kamu tuh sih nahurangi bolong kok kamu. Jadi selama bertugas ma amang di Kalimantan Tuhan mama dongan hita jala saya dok tiki molo pajuk pak kita dia kara nama ngihut lembuta balas ni rohata marhiti pasu-pasun itu hatta. Jadi dangarong nabui pepelianon nami di hamuna song nani do komuna ina kiningan masih tanyangan mahita ikut ramar tangyang do hita mangidu tutu hatta asa saya dipatongo tu hita kana rikoti hobar tu rohani tu hatta mau lihat shalom Pinasahap ma pasaton cendramata sian huria sahalak mewakili ma pinasahap ma tu amang situa tamunan bendarat tak jong mahita sude paralado Jadi horas madihita saluhutna mulai ate tutu hatta Yesus Kristus alabui hita marpungu di bagasan lasni roha di bagasan hahi pason tarlumobi masa darion adong dua event nama cai arga di huriani HKBP Cimahi Jalan Lurah ima majakon pelayan di Pospel dohot di nak anon di parmingguan di Kota Baru Padalarang. Jadi ngatakas amang inang dison nga hurang lubi di hari-hari nasal pu boy hitam marsitadaan teh amang inang. Yang menjadi visi kita amang inang bahwa kita tetap melayani di dalam Tuhan. Senantiasalah kita dikuatkan oleh Tuhan untuk melakukan pelayanan ini dengan semaksimal mungkin. Itulah doa kita bersama amang inang. Dungi ipe tangyang nami Tuhamu margugu mahita dison melayani rapak dohita melayani dison. Ima hata tu amang sirahit dot inang berumar bun nate. Napa duahon ima untuk memberangkatkan pendeta kami, pendeta Todo Tua Sirait. Kalau mengenai flashback amang sedikit,
ketika Amang sampai ke HKBP Cimahi Jalan Lurah itu, kami masih calon situa ya Amang ya. Kami menjadi koordinator seksi musik. Yang masih kami ingat sampai saat ini, bahwa Amang ini all out untuk melayani. Karena apa yang saya tahu, Amang begitu bersinergi, Amang begitu berenergi untuk melayani. Karena masih saya ingat, Amang, kapan kita melayani? Biar saya yang menjadi organis. Itu yang begitu berkesan untuk saya Amang. Ala di patuduhon Amang padita nami do, nasongo dia nana yang melayani yon. Ala godang, toho godang aka pelayan musik di son. Alai tetap kita mesti bisa menjadi bumper, bahkan menjadi ban serep katanya. Jadi Amang kesan-kesan kami untuk Amang Pendeta Sirait. Begitu juga dengan Inang, kami berharap tetaplah support Amang Pendeta Sirait untuk melayani. Dan yang terakhir untuk Esther, karena saya nggak bisa ngomong Esther, ya. Jadi tetaplah ya menjadi anak kebanggaan Bapak dan Mama. Itulah yang boleh kami sampaikan Amang mewakili Korps para halado di sini. Amang udah? Jadi di Soma Pasaton Cindramata nami ate songon apresiasi nami itu pelayanan ni Amang Pandita Nasailawan selama kurang lebih 4 tahun. Mau lihat ma, undul mahita, pinasak ma, mulak ma tu tempat duduk. Marede mahita nomor 672 ayat sada jongjong mahamu saluhna. Koma peliata aliama nami debatana di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu cileo leo nadengkan dohot nasa uli bahasa nama uli utus pasatami masian nani leo mituhami pelean nami tuho saya jalo mai gabi wapna khusus di jolom pasu mai jalara moti
asa huparhasyang hami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadiama goarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Namuna mangadupi sudema namasa jalo hamuma pasu-pasu nasian ibana. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Ya, jadi Amang Inang songonom ma di jolo ma di somma amang padita todo doho keluarga calon padita doho calon guru sianom mahita majalang nasida la sianom makaluar jala diaka amanami inanami ruas ni huria naung di todo akka situana doho akka ketua seksi langsung mahita tu gelung sekolah minggu akan naung hona todo langsung mahita tu gelung sekolah minggu songoni doho keluarga ni amang padita sirait doho calon guru sirait doho calon padita Boru Marbun.